Salam alaikum, marhaba bikoum في la deuxième vidéo de la plateforme médecin.ma. Donc après la réception de votre login ou mot de passe, غادي نمشيو l'authentification. كندخلو le login et le mot de passe ديالنا et on clique sur le bouton se connecter. Donc par la page d'accueil, on a un menu qui fait bzaf ديال les options. غادي نمشيو la page patient. Par la page, عندكم la liste ديال كاع les patients au sein de votre cabinet. Vous pouvez ajouter le patient, le briton, le nom, le prénom, le code d'identité, le national dialo, l'adresse, le téléphone, la date de naissance, etc. Vous pouvez modifier le patient, le briton, modifier les données personnelles dialo, vous pouvez supprimer. Vous pouvez modifier les traitements dial de patient. Fin de la page, on a les informations personnelles dialo, des statistiques concernant les séances leaders, le nombre total des séances, les séances validées, les séances planifiées, les séances non payées et les séances payées. Maintenant, les traitements ديال هاد لو patient. غناخدو par exemple le premier traitement, غادي نحطو على le bouton détail. هذا les détails ديال هاد le traitement, le titre ديال هاد le traitement, le médecin traitant, le diagnostic dialo et l'antécédent. Il y a des statistiques concernant les séances de le traitement. Donc, vous pouvez ajouter le document concernant le traitement. Par exemple, des scanners, des radios, des fichiers PDF, des fichiers Word, des fichiers texte, etc. Il y a les séances de traitement. Vous pouvez ajouter la séance livrée, l'heure et la date exacte. نقدروا نامبريميو لو بلانين على هذا الشكل. هنايا كاع لي دوني ديال هذا الكابيني، لي زانفورماسيون كونسيرنون لو باسيون et كاع لي سيونس لي في هذا البلانين. الا بغيتو تفاكتوريو هذا لو تريتمون كنضغطوا على لو بوطون فاكتوري لو تريتمون، كيخرجوا لنا كاع لي سيونس في هذا لو تريتمون. كتسيليكسيونيو لا سيونس اللي بغيتوها تفاكتورا وكتضغطوا على لو بوطون فاكتوري وكتخرج لكم لا فاكتور ديالكم هنايا كتزاد. كنمشيو ل لوبسيون تريتمون. هنايا كاع لي تريتمون اللي في لو كابيني ديالكم اي لافونسمون ديالهم، لي تريتمون اللي سالاو اللي كملوا ولي تريتمون اللي اونكور لافونسمون، le nombre de séances, chaque traitement de factura ou non, les séances payées, etc. Nous allons ajouter des traitements من هنايا من هاد لاباج. كيف كتشوفوا عندنا لو تيتر ديالو، لو دياغنوستيك، l'antécédent, le médecin traitant، يعني كاع لي زانفورماسيون كونسيرنون هاد لو تريتمون. نمشيو لاباج فاكتور. في هاد لاباج هادي عندنا كاع لي فاكتور لي فاكتوراو في هاد لو كابيني. ابخي عندنا la page cabinet اللي فيها les informations concernant le cabinet ديالكم، l'adresse, le numéro de téléphone, email, la patente, RC, etc. هنايا les traitements اللي en cours d'avancement اللي باقي ما كملوا، كاع les connexions ديالكم في هاد la plateforme بلا date, l'heure et l'adresse IP منين دخلتو. وهنايا تقدروا تاجوتيو l'utilisateur par exemple un assistant اللي يقدر يخدم في هاد la plateforme. كتضغطوا على البوطون اجوتي وكتزيدوا لي زانفورماسيون بيرسونيل ديال لاسيستون ديالكم، لو نون، لو برينون، لو سي ان، لو تليفون، ايميل، وكتزيدوا لو لوغين اي لو مود باس ديالو باش هكا يقدر يساعدكم في لا جيستيون ديال لو كابينو ديالكم، لا جيستيون دي باسيون، دي تريتمون اي دي سيونس. هاد لاسيستون ما يقدرش يشوف لي زانفورماسيون كونفيدونسييل ديال لو كابيني ainsi que le tableau de bord. نمشيو دابا لو كالندريي. في هاد لو كالندريي نقدروا ناجوتيو لا سيونس بكل سهوله. يكفي اننا نختاروا لو جور اللي بغينا ici avec l'heure exacte. par exemple انا بغيت ناجوتي واحد لا سيونس في هاد لو جور معها 8 الصباح. يسوفي انني نكليكي هنا كيخرج لي هاد ليكون هادي، كنختار لو باسيون اللي بغيت، كنختار لو تريتمون اللي بغيت اجوتي فيه لا سيونس. هنايا لو مود دو بايمون، le prix par exemple,
le mode de paiement et l'état ديالها واش planifié ou validé. كنضغط على ajouter. Voilà, la séance est bien ajoutée. Il abrite par exemple modifier la date ديالها. Il suffit انني نجلسي هاد la séance هادي ونحطها فيما بغيت. Par exemple هنا. Il abrite ajouter في la durée ديال la séance, il suffit انني نجبدها من تحت وها la séance يعني تزاد la durée ديالها. هنايا ce sont des séances اللي هما planifiées. Par exemple هاد la séance تفاليدات. Il suffit انني نضغط عليها كنموديفي ليها ليطا على هذا الشكل وكنختار فاليدي كنضغط على موديفيي فوالا لا كولور ديالها تبدل. الا بغيت انوليها لا ميم شوز كنضغط على لا سيونس موديفيي كنموديفي ليطا كندير انولي فوالا لا سيونس هي تبدلات ليطا ديالها. نقدروا اننا نختاروا لا سيونس durant la semaine ou bien par jour. هنا باغ جور كتخرجوا ليا كاع لي زور في نهار واحد يعني كتختاروا نتوما لو مود يعني دو سيليكسيون دي سيونس في هاد لو كالوندري كيف ما بغيتو. لو كالوندري غادي يسامبليفي لكم يعني لا جيستيون دي رونديفو دو مانيير تري تري سامبل. ابري عندنا لو طابلو دو بور. في هاد لو طابلو دو بور عندنا كاع لي ستاتستيك كونسيرنون فوتر كابيني. باغ اكزومبل لي ريفوني انويل هنايا باغ موا total des séances pendant toute l'année, la somme des traitements ou les patients qui ont fait le cabinet. Il y a des statistiques concernant les séances chaque mois. Par exemple, on va le mois de juin. Quand je trouve le nombre total des séances validées et les séances planifiées. Même chose, le nombre de séances est 28, les séances validées et les séances planifiées. تقدروا تاخذوا دي كابتور ديكرون لهاد لي غراف اللي ممكن تستعملوهم في لي بيلون ديالكم كما كتشوفوا معنا هنايا. فوالا غادي ناخذوا اون ايماج لهاد لا غراف وممكن تموديفيو لي غراف ديالكم كيف ما بغيتو باش تكون عندكم اون اوتر فيزيون لي ستاتستيك ديالكم. Après, on a des statistiques concernant les séances payées ou non payées. La même chose, on a modifié la graphe qui fait maintenant. On a choisi des détails concernant le mois. Après, des statistiques concernant les hommes et les femmes dans le cabinet et les catégories les mutuelles avec le pourcentage. هنايا نقدروا اننا نموديفي لو بروفيل ديال لو بروبريتير ديال لو كابيني. تقدروا تموديفي ليماج كيف ما بغيتو. فوالا دونك في هاد لا بلاتفورم عندنا بزاف ديال لي فونكسيوناليتي. كنتمناو ان هاد لا بلاتفورم تعجبكم. ديروا جيم لاباج ديالنا اي بارطاجيوها بيناتكم. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون.